Ini untuk mengobati ayam ngorok gampang sekali, mudah dan cepat sembuhnya. Cukup ambil tetrakol, langsung ambil 5 sekaligus. Nah, ambil 5 biar lebih cepat kerjanya. Ini tutupnya dibuka, nah, langsung dimasukkan. Nah, tuh. Jadi ini reaksinya lebih cepat teman-teman. Ngorok cepat sembuh, jangan pusing kalau cuma ngorok. Cukup tetrakol, bisa dibuktikan ngorok hilang seketika. Ya, ini ahlinya ini, Mas Bagus. Ini teman-teman ya. Lebih baik habis dikasih ini langsung dikasih air minum. Langsung dikasih air minum ayamnya. Ya. Oke, sudah selesai. Terima kasih. Salam satu hobi.